Kaham jotono no hani hai lamsok phira ani kaisa kwtal vlog o. Hwnkhe tini hwnkhe Mongolbar 1 tarik. Hwnkhe tabuk tamwi tongo phungni 8ta 12. Hwnkhe mama hwnkhe mairok chai paikha, twi bo tugui paikha, khi kuphurwi tuguri paikha hwnkhe. Bachwi bo sok paijak, iko tabuk bachwi sok paio, ri swngnani hinwi nai. Hwnkhe ama hwnkhe phone siri baksa bini kam paibai, mama rok sungmaya, nok rok pharbai nai. Mwtai ri paikha tini purnima, tini purni hinwi nai. Wngkha gita parok paikha ama hwnkhe. Hwnkhe chwng kai mama bini TV nailai tonglai, bono mai chari painai, khiwinai, bono tukuri ri rikha. Hwnkhe naitongma jotono ani vlog o tini paithak jora twi. Swnglai se tonglaikha borok ri iko. Swngkha haikhe swngkha. Aswk swngphano, aswk swngkha borok nango ta na kainwi. Bachai swngkha nijino laisu laisu ri tongma kha ta. Bachai saichung ri tongnai pho. Bachai le expired se hinkhe expired. Riyang ri gwnai de hwnba? Swngo swngo dekte he. Takhai mai khurchi phaikhe iko tam tam mui tini phungo hwnkhe gangla bwtwi songo hwnkhe obo khe miyani phantok bwtwi hwnkhe obo khe toktwi mojeng pho hwnkhe gangla bwtwi obo anama songmani ang thokjago akarani iko rijak chaya gana hwnkhe. Mai chai paikha tabuk hwnkhe. Ta mai chai paikhe mobile check khainaima se status o nuk tiro ta. Andolni cherai achaikha hinwi. Miya se bobo kok sai pailaimani. O maso no kwlaio, 5 tarikh o date rijak. Bahai wngno saimaya hwnma se. Miya kok sabai miya horni aichugo, aichugni 3ta o no ma thanglaikha bo borok. Hwnkhe tabuk ang bini status nugwi nai phone ma khaikha ta. Hinkhe puilani khe bwrwi ta, tabuk khe chwla wngkha, ekdom tongthok sukha ang khwnawi nai. Chwla masa bwrwi masa tai tamo nang hai na pura family complete. Tai bana bo nangliya ekdom thik wng sukha. Chajak sukha ang ekdom arnajak sukha. Yang ang tension khe badri rikha, ayang o tongthogwi nai haino khusi wngwi mwnwi ma tongsu. Tongthok sukha ekdom ang tihairok wngkhe kongkhe tongthok haiya na bachwi. Nwng to tongthokjak nini le chwla mang mang nai. O kwpal. Bukui chwla hamjakya bo. Chwla masa bwrwi masa wngkhe chajakma ta na. Hwnkhe tei masa bainai di ta. O boyoso bwsarok jotono baira thangjak bini. Dara bai kwnwi se. Hwnkhe buphano khe phone khaimani bong yango, mani chini yango mono o ta rubber bagano current kwrwi switch off. Tini pha phainai siro bo tini sarigo phainai khwna swng. First thanglai sinai, sapta kaisa tongna man borok tongman sinani ma thanglai sinai. Abono bo tini phaikhe khwna phungo thana hinwi uansuk tonglaio. Phar phainai siro bo tini. Mama. Ai bachwi ri swngo. Ama khe yango ri takna hinwi kothanti khulugwi nakha. Chwng hwnkhe achugwi nailainai. Ang paithak na. Norok thangya. Thangkhe se thana. Nong yango, ai bachai nong yang khwtwng ek loro bwswk? 30 taka. Sini yang 30 nong na. Kwbang nakha 25 khe rok man na. Man hong kha. Sini yang kisa. Keji kaja paijak ya, lor hisab se paijago, saimaya ang bo. Lor hisab paima sai keji paima lab. Haja. Borok khe lor paima se lab tongo hwnwi swprak tongbo laha. Toksa rok. Kolkata thanani bagwi tension nangmani train kha to seat se kwrwi kha. Ekdom sapta kaisa ni bisingo tam jani bo khaiwi kha o university ni borok rok. Sida takhai flight bai ma thangnai, rang kwbang thangnai. Chinta se nangsu chinta. Oi, oi, ar borok biyam khai tongwi se na. Yang phade. Bo nai jang nang ta gana ma. Tabuk khai saring ni camera tamo khe. 3ta hai tamwi tongo. Watwi wanai tongo ayang mono o hwnkhe nobar watwi phainai bachwi song dogan philjak thangkha. Hwnkhe chwng hwnkhe eko diboni simi ri swngmang bachwi ni tak ri paikha. Hwnkhe chwng bo ready wngjak Anchapara thanglainai hinwi khwna phungo khe chwng ayang mononi bagwi rwna rinai tini sariko bupha phainai. Am bagwi tabuk hwnkhe chwng Anchapara thana hinwi ongkhorlaijak. Amse ama khai o ang kwai chajakya khu bwle hinwi kwai chana bagwi. Bo o kwai chana bagwi achukjak ama khai. Oi agoi ang ba kwai chajakya khu bwle hinwi tak se kwai chana bagwi. Puta. Puta, puta, puta. O hinwi hin. O hinwi hin nana. O. Ei, bachwi khe ayang twi thangkha. Chwng khe yang twi thangnai Nanchangpara o. Nanchangpara bolte no Jelna song nogo ta. Girja rok lai phaikha panthoro tabuk khe agi khe chwng o kheto kwchar twi ma thango. Tabuk khe than nangya lamani obostha. Or sa phiyok mankha. Group abo ang obo switch off wngkha khe aro phaiwi hinwi ani mobile battery kwrwi switch off wng thangkha ama norok se group ma khuluk sio. Mane khulukya amano add khai rwkha ta. Je SMS jotono bini oro bo sokphai jotono. Camera hamya wng langmani. Thangwi nai sogwi malai sinai norok bai joto bai. Chini kheto phunukna hinwi tei waisa ma phai phijak kha iko. Kwthak nai. Abo se sar rwjak yani bagwi kormo lala wngjak ta. Buini khe naithotok. Sinang le mairok bor bai bai khe ayango. Ayang khe bos bor ya khu gwja. Chini ayang khe al bainai bo kom kheto bo kom bwla. Amo kaisa no aswk ma tong lai khe bai songmo tabuk ta khlai. Buini al bai khe se ayang pai khe se line khe bo yang digi phainai bo. Al bai bai sak borok mai si bori me. Ta khlai narwkjak pho. Mai mairum dam hinwi. Mwnai Jelina ba hai singjak bwle. Nokhola se pharsa pharsa. Phunukla chehra. Sok pai lai kha lengma lengsa kolomani. Hade, babam khai ni kha. Babam, babam berai berai. Ya, berai berai. Oh, chatu. Kabya, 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 kabya. Ini kena hala. Kabya, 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 kabya. Oh, chatu ini kena hala. Kanai bo abo kanai. Siri kana khe expert si bo expert. Kisa ongkhor naigrana tabuk. Jelina biyang thaka. Ai twi sarokjak da. Tongo de. Twi phaijak da, twi saplaijak sarokjak. Monai Jelina nwng borok. Nwng mokhoi da khai tong mokhoi. Mokhoi da khaina. Swkhe ya khai, mokhoi khaya. Wow, ye he swkwi. Moso bulini na swkwi ya. Hey. Nukya khudu bo. Bo nukya khu ukologo. Nini ukologo sapna hade. Nini ukologo sapna hade. Kisa khorang khaila ama sen setur bini ukologo. Iko sabo nini ukologo. Iko. Ui. Ni ukolog samkha ama. Nuktiya ta bo. Kotor se santi rw hwnde. Hala abo hwndri kotor se santi. Tamo bua kwrwi hai khe. O kopal nagina nini bua ni tam nangkha sa khira o. Kuwai. Moso guri nangjak hai khe se. Nini nonoi phaikha, nonoi. Nonoi. Boro berai kwlangwi ni oro phone khosa din sai tong, biko ni phone ba bisingo siko bole. Nai phaio, nai phaio. Mai jel na mobile ko bai block khaio bo. Bong khum bagan doi kwnai bidi. Hinkhe bongni rang buphang phunuknai ang. Tabuk rang buphang sabono hin tamono hin norok to belai kheno kaham khe sina bong rang buphang digi thangwi tongo. Iko bong rang buphang bwthai thai tongbai khe hi. Oma, oma. Iko, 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 iko. Oma, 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 oma. Tak tebo obo rang dam wngwi tongo. Malai jelwi na nwng tamo khai tong? Moso. Bong pukhiri nai de o jaga borok jagur singi. Abti hai rok si pusu borok hi. Mam kotor phaijak tongmani thang paikha. O mikhun agoi thorai ha kisa tong tirai khini. Ebe area oro wngkha tong ta. A tong ta gas kap. Mani hui ma tongo jao huri huri. Chwng ba o twi nwng ba nok malik tangma khainai. Bo gulap se thaske baron hala ekdom kwchak. Ekdom khoiri. Abo kaisa kaisa khe bare pura buthu buthu khe barjai nare. Pura kaham jat obo. Twlangnai ang bono. Tam naina nangkuso. अभी हम नांगकुसु के घर में आ गए। Nangkusu tam nai phaidi han. Khama, khama rok twlangnai khe siro. Tam. Nangko sorok kai no mwkhwtwng ni. Pura mwkhwtwng bokhorok khai. Paisa nangya oroni guri guri chai tongmani khe bong musumbi buphang norok sini bai nai ko. Borai bo hi. Thumbra kwtani ro tisa thaske phaio. Tangwi. Nwng tanla. Tanyang, twlangyang. Kakamuk bai khama rok masa baluk sukang. Misrung. Kakamuk rok si chana muchung ang. Kakamuk masa ya pukhiri o kakamuk ama bwchwlwi wngjak agoi bwsa wngjak ta khosa di hinwi khe khosa liya ta. Dukan di kene phunla nangkoso. Kaha he hamra ri gwnai. Hanjo tok rok bwkhak rok hanjo habwi. Wow. Sera wngkha. Kolkata thangkhe gift rw phaidi. Clip rok. Iko bese rw phaiyo no. Iko yango wngkho. Habna chance mankha hwnkhe paina kasukha. Iko msusa msusa. Tamno. Takhum tongo, tok tongo, ih, wak bo thujak. Bongo pukhiri ba. Pukhiri se muthur khibai kya ongkoro. Char rok. Khaklo thain thaijak tiya khini. Khwna thanai khwna. Hai tabuk thanai ta khwna phungo thanai hinkhe. Ta mama nana bai je bamjak to. Tabuk khe mogodam chalai tongo nango chwrai ko. Mami hima se na bo norom. Bura bura kwrano rwgwi rwma se. Nosto wng thangma ja. Kisa sa chalai liya nosto wng thangma. Da 100 bar ni upor bai si rwkha. Thana nai tongkha ta khe bongoroni khamarok phuina laikha hwnkhe thakusuk khai daksa musuk twi phai tong. Amo khe yango ha bag lang thangra kha. Ang khe bono bama mangnai tei amani bag ma twinai. Nogo sokpai laikha tabuk khe, hwnkhe ama khe phaikhe no bazar thangwi tabuk sokpaio ama khe, chwng khe amoni swkang sokpai laijak. Amse ama sadari sokna hinwi tuguna thangma se rwktharwi kap tong tiro tabuk khe. Akhini rwktharjak ti. Yang phade. Takhe horni 7:30 tamwi tongo, hwnkhe kaksu phaijak thaisingo, current kwrwi. Kaksu sokpaijak. Hinkhe ama khe mwkhwtwng rok ready khai tongwi horo songna bagwi mangso bai aa songna phukhana chwng phungo nogo thangsinai am bagwi. Hinkhe bo khe chwngno naphaina bagwi phai tongo tabuk sokpaikhe bo mungya kami o hwnkhe mamwi songwi akwi mai chawi nai thukai ready khaibainai tini ni manwi khwnwi rok. Hinkhe khwna phungo khe chwng rwna rwsinai. O chwrai khe nahari ko. Nahari bini tomung. Bini tomung naide. Ime. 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 Tiri, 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 ri, tiri, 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 ri. Tiri, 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 ri, tiri, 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 ri. Kharang kana, khana le malai sinai na. Yong tisong bai, nonoi bai, josoi bai. Khana ka malai sinai na. Nok khatang jakha. Tiri, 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 ri, hinwi. Tiri, tiri, ri. Ha? Tabo last ya bo. Tak thangkai tai thangnangya Kolkata o. O tisa certificate naina hinwi se ma thangjago na, marksheet rok naina hinwi. Kirijak. Ih, ko dadu, dadu. Tata, hinwi. Thangka, thangka, dadu. Phatsa khe phaima se kirijak khari phaijak. Tabuk khe bo nobadi o sokpaikhe bo haiphano para bisingo habya kho ta, hwnkhe ang hwnkhe o ri sap khaibaigena kho, odek sap khaikha eko, wngkha ama saichung pailaiya bwla, hwnkhe ri rok khe oro berajago je thepmani thebo haiphano bas bas khe thebwi manjajaya bo pailaiya hoilaiya, tei Nangsopara thangma bai se kwbangma kam dua sukha bini, am bagwi. Tabuk ang obono thebwi rwbaigena, hwnkhe chwng o bisina, ani bupra o bisina tini thulainai tang hwnkhe chwng je yangni baisongni room o thumani ah jaga fan o ba aswk kaham khe nangya. Hwnkhe tini to khorok tam wngnai hwnkhe mar khe kolomnai am bagwi oroni hwnkhe fan ekdom sa sa gurni jat am bagwi oro bisina bupra oi tini oro thulainai chwng khana phung hai kheno nogo thangnani. Sokpaikha Mister Nayok hero number one. Ani mama khe bini nanani bisina mwktwi thangwi tongkha. Hinkhe bo dipor mai sejakya mai khuichukha bo. Hinkhe oi bini bwsajwk khata khita rwmani hinkhe chwng tini thangna bagwi bung khailaimani oborok nai tongo. 11 jona chwng tini ek logi ticket tanlaimani. Hinkhe mai khurini hakana mai khuikhe bo ri thep tongma ri thep baiya kho mai chana muchungkha bo mai khurini hakana. Mai khuri mai chalaibai se tei khai thepsinai hinkhe ama khe mai chawi tongkha tabuk hinkhe chwng khai ang khe bo naisingwi tongmani ta. Hinkhe bo diporo mai chaya lamani simi mai khuikha khuikha wng tong ta mui songkha eko tok bahan kisa. Hinkhe ang mai khuri twlangna current se thangwi ririkha. Oi, mama ni gana thani tos thonwi kisip sibwi tong de. Thampui warnai se. Mai bo chabaikha, current bo thangwi ririkha hinkhe. Mandi bo thebwi rwbaikha eko. Omo khe jaga se kwrwi kha. Haduli oro se berwi mari se. Oro odek thepka, oro khe waisa ubul chabul wng. Saka o khe tukra mukra bo ang tei thepna rwngliya, ang khe haino berwi rikha. Hwnkhe yang khai bupha bwsa thulaikha eko. Kaisa berwi khe ma thunai khe telong khulukjak.